Alors, bonsoir. Pour l'entretien du gazania en langue française, suivez la vidéo du début jusqu'à la 18e minute environ. مرحبا. اللي بده يتابع كيف يعتنوا بالجازانيا باللغة العربية يتابع الفيديو من دقيقة ل 18 تقريبا للآخر. Ok. On va parler maintenant du gazania. J'ai noté les étapes pour ne pas oublier d'en parler une étape comme dans chaque vidéo. On va commencer par l'origine de la plante. Le gazania, il est originaire de l'Afrique du Sud, donc c'est une plante de terre un peu sec et de plein soleil. C'est une plante de plein soleil. Pour la température, la rusticité de la plante, c'est une plante qui ne va pas être vraiment très rustique en Europe. C'est pour ça c'est une vivace, mais il est planté en Europe en tant qu'annuel. Parce que déjà, il ne va pas résister à moins de 0 degré. Déjà, moins 1, moins 2, je pense que la plante ne va pas résister. Mais elle va résister facilement à 2 ou 3, voire 4 degrés. Voilà. Donc, si vous êtes dans une région où les températures descendent en dessous de 0 degré, il est préférable de garder le gazania en pot et pas en plein terre, sauf si vous voulez la protéger avec un voile d'hivernage ou quelque chose comme ça. Pour l'exposition, bon, comme j'ai dit, c'est une plante originaire d'Afrique du Sud, donc le gazania doit être obligatoirement planté en plein soleil. 2 erreurs à ne pas faire que j'ai faites sur mes gazanias, et si j'ai fait la vidéo, c'est pour vous parler des erreurs que j'ai faites sur mes gazanias, pour ne pas que vous faites les mêmes erreurs pour perdre vos gazanias. Bon là, j'en ai 5, c'est 5 couleurs différentes. Je vais parler de mes gazanias après, à la fin de la vidéo, mais voilà. Quand on parle de... Voilà, ça tombe bien, l'exposition et la floraison. Bon, la floraison, le gazania c'est une plante qui va fleurir du début du printemps jusqu'à la fin de l'automne. Donc on parle d'environ de 8 à 9 mois de floraison. Mais là, je les ai achetés il y a 3 semaines, ils étaient en fleurs et là, aucune fleur. Tout simplement, pourquoi? Parce que quand je les ai achetés, je les ai installés. Bon, c'est pour le sud, hein, ils vont partir s'installer ce samedi, donc dans 2 jours, au sud Liban. On est le 6, on est jeudi, oui, on est le 6 mai 2021. Là, ils sont installés à mon balcon depuis 3 semaines. J'ai pas de soleil sur mon balcon, je l'ai dit déjà 10 000 fois. Et voilà ce qui se passe. Elle a perdu la floraison. Le gazania, si vous ne l'exposez pas au soleil direct, en plein soleil direct, toute la journée, vous n'aurez aucune fleur. Et voilà la preuve. Normalement, si on va chez le jardinier où j'ai acheté mes gazanias, leurs petits frères et sœurs qui sont encore chez le jardinier en plein soleil, ils sont bombardés de floraison. Mais ceux que j'ai achetés, les voilà, aucune fleur. Soleil, soleil, soleil. En fait, c'est l'erreur que j'ai fait, ma deuxième erreur que j'ai fait. J'ai fait une petite vidéo, je vais faire un montage et vous allez voir un peu de quoi je parle. Bon là, écoutez, je vais pas publier la vidéo maintenant parce que je vais l'installer en plein soleil au sud Liban. Je vais attendre que mes gazanias redonnent des fleurs pour continuer la vidéo et publier la vidéo sur Facebook, sur YouTube pour vous. C'est pour l'exemple, hein, c'est pour l'exemple. Pour l'arrosage, écoutez. Quand j'ai acheté mes gazanias depuis très longtemps, on parle de 2013 ou 2014, j'ai lu un peu sur le gazania, je ne savais rien de la plante, hein, comme tout le monde, comme tout débutant. Et là, on me dit c'est une plante très résistante à la sécheresse. Je dis ah ouais, c'est excellent. C'est la première erreur. La première erreur à ne pas faire avec le gazania. C'est une plante qui va résister à la chaleur, résister à la sécheresse. C'est faux. C'est complètement faux. Tout simplement, j'ai acheté des gazanias en 2013 ou 2014, je ne me rappelle plus. Ils étaient bien sûr en pot et je les ai installés dans un pot rectangulaire, un pot un peu
environ 80 cm et 25 cm de profondeur ou 30 cm de profondeur environ, je ne me rappelle plus. Je les ai achetés au printemps, je les ai installés. Ok, le printemps il ne fait pas vraiment très chaud, c'était au sud Liban. Il pleuvait souvent, je montais au sud Liban, j'allais au sud Liban, j'arrosais mes gazanias une fois par semaine parce que je vais une seule fois par semaine au sud Liban. Et tout allait bien. Il y a des fleurs qui se sont sémées tout seules à côté, aux alentours, en pleine terre. L'été est arrivé, le soleil ils étaient en plein soleil bien sûr, la chaleur, la canicule, le soleil, et en pot, les gazanias n'ont pas résisté, ils n'ont pas passé l'été. À chaque fois que je partais, après, donc 7 jours, quand on parle d'une semaine, c'est 7 jours sans arrosage. J'arrosais le dimanche, je revenais le dimanche prochain, et qu'est-ce que je trouvais? Tous mes gazanias complètement fanés, complètement ramollis. Ils avaient un pied dans la tombe et un pied à l'extérieur de la tombe. Voilà. J'arrosais, ça démarrait, mais en canicule, non, mes gazanias ont crevé. Donc, attention, attention, attention. Elle peut supporter, d'accord, en pot, en plein soleil, en plein été, 3, 4, peut-être 5 jours sans arrosage. Ok, ça passe. Mais une semaine, 8 jours sans arrosage, en plein canicule, en plein soleil, le gazania va mourir, il ne va pas supporter, surtout s'il est en pot. Même les petits semis qui se sont développés tout seuls, qui ont poussé tout seuls en pleine terre, ils n'ont pas passé la canicule, ils ont crevé eux aussi. Donc c'est pas vrai, le gazania il ne va pas résister, c'est pas un cactus, c'est une plante qui a besoin d'eau, mais pas en excès. Un tout petit peu, un peu d'eau une fois chaque 4, voire maximum 5 jours, ça c'est en été. En hiver, bien sûr, s'il est en pleine terre, ça sera différent. S'il est dans le jardin, il va pleuvoir, il ne faut pas arroser, sauf si on a une longue période sans pluie. Alors, une fois chaque 10 jours, on peut arroser pour ne pas que la plante souffre de soif. Bon, maintenant, pour l'arrosage, en pleine terre, ça va une fois chaque 4-5 jours. Hein. En pot, ça dépend de la vaporisation. Si le sol il est vraiment humide, ne l'arrosez pas. Si le sol commence à devenir sec, arrosez-la. Il ne faut jamais arroser le gazania si le sol est encore humide, sinon vous risquez de lui faire choper une maladie fongique qui va vite pourrir les racines. Ce n'est pas une plante qui aime les excès d'eau, c'est une plante d'Afrique du Sud. J'ai un exemple ici, c'est celui-là. Regardez un peu les feuilles, excès d'humidité. Hein. Regardez comment ils se sont ramollis. Ça, c'est le signe d'un excès d'humidité parce que le sol, il est humide. Tout simplement, pourquoi? Les autres, ça va. Pourquoi? Tout simplement parce qu'ils sont sur un plateau à cause de l'arrosage. Ceux qui étaient aux alentours vont très bien. Le sol, il est sec. Il faut que j'arrose demain, mais pas aujourd'hui. Et celui-là, il était à l'intérieur. Donc, il avait moins de lumière, moins de vent. Donc, l'eau ne s'est pas évaporée comme les autres. C'est pour ça, et quand j'arrosais la même chose, et voilà, hein, celui-là, il a eu un excès d'humidité, il s'est ramolli, mais ça va pas tuer la plante, je vais la garder au moins 3-4 jours sans arrosage, pas comme les autres, et je vais la retirer pour la mettre dans un autre endroit. Bon, je ne vais pas la retirer, de toute façon, dans 2 jours, ils vont être plantés en pleine terre au sud du Liban. Bon, ça c'était pour l'arrosage. Pour le sol, le gazania va s'adapter à n'importe quel sol, terre de jardin, terre un peu acide, terre calcaire, ils sont en pleine terre chez moi. Dans ma terre de jardin, c'est une terre calcaire, on est au Liban, c'est normal. Le gazania va s'adapter à n'importe quel sol, n'importe quel sol, il n'y a pas de problème. Mais en pot, de préférence, il est préféré, si vous voulez la garder en pot, alors utilisez un terreau spécial plante fleurie parce que c'est une plante qui va fleurir. Si vous n'avez pas trouvé, c'est pas grave, un terreau universel, une terre de jardin, n'importe quel sol, ça passe. Le rempotage. Bon, écoutez, le rempotage en pleine terre, on ne va pas la rempoter, c'est logique.
mais en pot, moi je dirais une fois chaque 2 ans, parce que la plante elle va se développer, elle va faire des petits bébés partout, elle va faire des bébés, elle va grossir, grandir, donc chaque 2 ans il faut agrandir le pot un tout petit peu, bien sûr avec un terreau plante fleurie. Si vous n'avez pas trouvé n'importe quelle terre, ça passe. Pour l'engrais, c'est logique, c'est une plante qui va fleurir, on va utiliser un apport, on va lui faire un apport d'engrais spécial plante fleurie, une fois chaque 3 semaines, une fois par mois. C'est un engrais liquide qu'on va mélanger avec de l'eau. Demander aux fleuristes comment la dose ou autre pour ne pas trop mettre. Mais une fois chaque 3 semaines, une fois par mois, un apport d'engrais et ça passe. Pour la taille, le gazania n'a pas besoin de taille, il n'a pas de tige, il faut juste faire un nettoyage. Les feuilles qui sont fanées, les fleurs qui ont fané, comme cela, on va retirer les fleurs qui ont fané. Et on peut faire des graines, hein. On a des graines ici, bon je ne vais pas garder. On a des graines. Bon, ce que je vais faire, je vais les balancer ici. Avec l'arrosage, s'ils ont poussé, ça va, je les garde. S'ils n'ont pas poussé, je m'en fous. Donc, on va retirer les feuilles qui ont fané, les feuilles qui ont jauni. Bon, un nettoyage. Au fait, un nettoyage, mais le gazania n'a pas besoin de taille. La multiplication, elle va se faire par semis au printemps. Et c'est facile, hein, le gazania, moi, je vous ai dit qu'il va pousser partout en plein dans le sol. Quand je les ai achetés en 2014, ils se sont semés tout seuls, mais bon, avec la canicule, je vous ai dit, ils sont morts. Ou alors, ou par semis, ou par multiplication, ou par la division de la touffe. Si on regarde un peu, bon, celui-là, bon, écoutez, voilà. Comme je dis, il va faire des petits bébés partout, et donc il va se développer. On a déjà plein de petits bébés. Tout ça, ce sont des petits bébés. Alors, après 2 ou 3 ans, si le gazania dans le pot il devient grand et vous voulez faire plusieurs plantes, c'est facile. On va retirer le gazania, on va le couper, on va la diviser et la planter chacune dans un pot. Insectes et maladies. Ok. C'est une plante, comme j'ai dit, qui n'aime pas les excès d'humidité. Il va vite attraper une maladie fongique dans son sol, dans ses racines qui vont faire pourrir les racines et tuer la plante. Donc faites très attention à l'arrosage. Ne la laissez pas sans eau et ne l'arrosez pas en excès. Voilà, donc les maladies fongiques dans le sol pour ne pas faire pourrir les racines, attention à l'arrosage. Elle va être aussi attaquée par les cochenilles farineuses. Les cochenilles farineuses, pour éviter d'utiliser un pesticide, je suis contre le pesticide, il faut agir vite. Parce que si on détecte, bon là je sais pas, mais si on détecte 1 ou 2 cochenilles farineuses, il faut vite un coton-tige imbibé d'alcool. On va retirer, ou n'importe quoi, on va retirer les cochenilles, les écraser, les tuer, on ne va pas les garder. C'est des cochenilles, non, c'est pas des cochenilles. On va pas les garder. Et on va pulvériser juste un peu d'alcool à la place où était la cochenille et c'est terminé. On a aussi les pucerons qui vont attaquer la plante et j'ai des pucerons, je viens de détecter les pucerons. Voilà, on a plein de pucerons. Ça, je vais régler ça après la vidéo tout de suite. Même s'il est 2 h du matin, mais voilà. On a plein de pucerons, il y a plein de pucerons sur mes plantes. Pour les pucerons, c'est simple. Il n'y a rien de plus facile. On va prendre du savon noir ou n'importe quel savon, on va le mélanger avec de l'eau et pulvériser une bonne fois, une seule fois et une bonne fois. En 10 minutes, 15 minutes, les pucerons seront morts. Tout simplement parce que le puceron, il ne supporte pas le savon. Bien sûr, on ne va pas pulvériser de l'eau sur le feuillage du gazania pour lui faire éviter toutes sortes de maladies fongiques. Ce n'est pas une plante tropicale, c'est une plante de plein soleil et de chaleur. Bon, voilà, bon, c'était tout. Hein. Voilà, c'était tout. Maintenant, la première erreur à ne pas faire, je vous ai dit, ne pas laisser la plante sans eau pendant 1 semaine en canicule, sinon vous allez la perdre, surtout si elle est en pot. Parce que si on va sur Internet, moi j'ai perdu ma plante à cause d'Internet. C'est une plante qui résiste à la sécheresse. Ils sont morts à la sécheresse.
Bon, donc une erreur à ne pas faire. La deuxième erreur, ça j'ai fait une vidéo et je vais vous montrer, je vais faire le montage, vous allez la voir. Mais je vais parler un peu de ça. Donc en 2018, non pardon, en 2019, j'ai acheté, j'oublie les dates souvent, 2018, non c'est pas 2018. En 2019, j'ai acheté des gazanias que j'ai mis en pleine terre, dans un endroit ensoleillé, 3 couleurs. Bon là, ils ont fait une année, ils ont passé. Et la deuxième année, pendant le confinement en 2020, l'automne 2020, donc on parle de l'hiver 2021, il y a une qui a échappé parce qu'elle n'a pas été étouffée. Il y a une qui va très bien. Bon, celle que je dis, elle a échappé, parce qu'elle n'est pas morte, elle a échappé, j'ai réussi à la sauver. Mais il y a une qui va très bien. Et le troisième, il n'a pas résisté, il est mort. Tout simplement parce que j'ai des chrysanthèmes qui poussent environ 1 mètre. Et avec le vent et tout, ils sont tombés. Et on a le magnolia, j'ai un magnolia qui a poussé de partout. Donc il m'a fait de l'ombre sur la plante. Et les chrysanthèmes qui ont étouffé la plante. Et avec mon système d'arrosage et avec la pluie, excès d'humidité, sans soleil, sans vent, sans rien du tout, la plante s'est étouffée et elle est morte. Au fait, j'avais oublié même que j'avais un gazania avec tout ce qui s'est passé. Et bon, tout ce qui se passe au Liban, hein, le confinement, la crise politique, la crise économique, tout ça, on est perdu dans la tête. Donc j'ai oublié que j'avais un gazania à cette place. C'est en nettoyant que je me suis rendu compte que j'avais un gazania là et qui est mort. Voilà. Donc 2 erreurs à ne pas faire. Arrosez votre plante, ne la laissez pas plus d'1 semaine pendant la canicule. Deuxième erreur à ne pas faire, donnez-lui du soleil, du vent et nettoyez, ne laissez pas la plante s'étouffer avec une autre plante. Vous allez voir ça dans la vidéo que je vais faire le montage. Je ne vais pas publier la vidéo maintenant, je vais attendre, je vais les placer dans 2 jours en pleine terre, en plein soleil, au sud-Liban. Je vais attendre qu'ils vont faire leur floraison à nouveau pour vous montrer la différence entre un manque de soleil et un excès de soleil. Pour voir juste si je dis vrai ou faux. Alors, comme prévu, le gazania sous le soleil. Bon, il a un peu d'ombre à cause du magnolia, là, il est toujours là, il est en plein passage, je ne sais pas si je vais le couper, parce qu'il dérange. Voilà, en plein soleil, on est le 15 mai 2021, et voilà, ils ont fleuri. Bon, j'ai les autres, mais je les ai pas encore installés. Mais je sais pas, il y a le magnolia qui me donne trop d'ombre, mais ça va, il y a du soleil, donc ça va marcher. Ça va marcher, et là, celui que j'ai sauvé, voilà, il commence à me donner des fleurs. Et voilà. Et voilà, ils ont fleuri en plein soleil. Ils étaient dans mon balcon, ils ne fleurissaient pas, j'ai pas de soleil. Et là maintenant, comme je vous ai dit, ils ont fleuri. Parce qu'ils sont en plein soleil. Bon là, ils sont à la mi-ombre, mais là le soleil est là. Hein. C'est parce que je suis là et j'ai mis de l'ombre sur la plante. Et maintenant, je vais mettre la vidéo sur YouTube. Voilà. Ok, هلا بدي احكي شوي عن الجازانيا. هلا هون انا هولي 5 كل وحده لون. لما اشتريتهم حاحكي شوي بس عن الجازانيا هولي. اشتريت 5 الوان لانه كان عندي 3 وماتت وحده. وبصراحه ما بتذكر شو هن الالوان اللي كانوا عندي يعني. وليه ماتت هيدي انا عملت ليه عم بعمل الفيديو عن الجازانيا اليوم لانه في غلطتين انا عملتهم مش لازم انتم تعملوه وعملتها من وراء انترنت مش كل شيء بتقروه بالانترنت مزبوط فحقلكم شو هني هلا بس حطيت الايتاب اللي مشان ما انسى احكي عن ايتاب يعني عن شيء معين يعني الاصل الحراره والهول مشان ما انسى بس احكي عن الايتاب اللي بدي اقول عنها هلا هول اشتريتهم كانوا موردين هيدي بدي احكي فيها بس نوصل على الفلوريزون اشتريتهم كانوا موردين وهلا ما في ولا ورده حاحكي فيها بدنا نبلش اول شيء اوريجين الاصل هيدي نبته اصلا من جنوب افريقيا يعني النبته بتحب الشط وبتحب الارض شوي ناشفه شوي مش كثير وبتحب الشمس
température rusticité température يعني تحمل للبرد. الجازانيا منا نبتة بتتحمل برد يعني ممكن تتحمل حرارة 0 2 1 درجة درجتين ناقص 1 تحت الصفر بس مش أكتر من هيك. إذا كنتوا بمنطقة الحرارة بتنزل بالشتوية تحت الصفر ما تحطوا الجازانيا بقلب الأرض بالجنين عندكم لأنه ما حتتحمل وحتموت. تركوها بالبو وفوتوها على الضوء بس فوتوها يعني مش بالصالون حطوها على الشباك من جوا مشان تحموها من البرد لأنه على صفر ناقص 1 ناقص 2 ممكن تموت الشتلة لأنه هيدي النبتة أصلا من جنوب أفريقيا وما بتتحمل برد. وين وصلنا؟ أوكي. إكسبوزيسيون مطرح ما بدنا نزرع للشتلة. والفلوريزون هحكي لأنه بدي أحكي عن هولي بدي أحكي عن اثنين. إكسبوزيسيون بعدين بحكي فلوريزون يعني الوردة تاعولتها. الإكسبوزيسيون بلان سوليل يعني تحت الشمس شمس بحياتكم ما تحطوها على الفي او على الضوء. الجازانيا بتنزرع تحت الشمس ديريكت كرمال الورده تاعولتها. هلا اشتريتهم هول من 3 جماع اللي بدي ازرعهم بالجنوب بالضيعه بالارض عندي. كان فيهم ورد كل وحده لون وهلا ما في ولا ورده عليهم. ليه؟ لانه انا حاططهم على البلكون عندي وصار قايلها مليون مره انه البلكون عندي ما في شمس، انا عندي ضوء بس ما عندي شمس. شو صار؟ راحوا الوردات. واذا تركتهم على البلكون كل الصيفيه ما حلاقي ولا ورده على الجازانيا لانه الجازانيا لتعطينا ورد بدها شمس كثير قويه. هيدي نبته بتطلع بجنوب افريقيا يعني منطقه فيها كثير شمس. بالنسبه للورد الجازانيا حتعطينا الورد تاعولتها من اول الربيع. هلا نحن اليوم 6 ماي 2021 يعني 6 شهر 5 2021. حتعطينا الورده من الربيع لاخر الخريف يعني عندنا تقريبا 8 اشهر ل 9 اشهر ورد على الجازانيا اذا كانت مزروعه تحت الشمس. هلا مطرح المشتل اللي اشتريت الجازانيا من عنده بعد عنده جازانيا من نفس الفوج تاعول هولي وتحت الشمس وكلهم ورد كل مليانين ورد بس انا اللي عندي ما في ولا ورده لانه حاططها على الضوء مش حاططها تحت الشمس. وصلنا وين؟ ارزاج السقايه. هون اول غلطه عملتها من وراء انترنت ما خصني انا. هلا انا لما اشتريت الجازانيا ما كنت اعرف اعتني فيها. كان بال 2013 2014 تقريبا حسب ما بتذكر. كانوا 4 جازانيا كل وحده لون حطيتها ببو. قريت عنها قالوا لي بتتحمل النشاف بالارض يعني بتتحمل بيسموها بالفرنسي ريزيستانت à la sécheresse. Elle résiste à la sécheresse يعني بتتحمل عدم الماء بتتحمل النشاف بالارض يعني اذا نسيتوها وما سقيتوها ما حتموت. لا مش مزبوط. انا اللي عندي ماتوا وحتى لما اشتريتهم بالربيع كانوا موردين والورد البذر تاعولا وقعوا حول مش بيبوح بالارض وفرخوا وكمان ماتوا. وهيدا حق لكم عنها. انا عم بحكي بالجازانيا بوصل للسني. وين وصلنا؟ شو كنا بحكي عنها؟ عم بحكي عن السقايه. اشتريت جازانيا مثل ما قلت لكم بال 2014 حطيتها ببوت طويل تقريبا 80 سم على غمق شي 30 سم. انا بطلع على الجنوب مره بالجمعه. بالربيع طبعا الطقس بيكون ما في كثير شوب واصلا بتشتي فكنت اطلع مره بالجمعه اذا كان في نقص مي بالبو كنت اسقيهم شيء طبيعي. وصلنا على الصيفيه مره بالجمعه بيطلع يعني الاحد يعني من الاحد للاحد 7 ايام او 8 ايام تقريبا. كنت لاقي الجازانيا عندي كلها دبلانه كلها بلشت تصفر من العطش. يعني مش مزبوط انه الجازانيا تتحمل النشاف بالارض منا مزبوطه. ايه ممكن تتحمل 4 ايام 5 ايام بلا مي بس مش اكثر من هيك خصوصي بالكانيكول يعني الشوب القويه اللي بتيجي بشهر 7 و8. انا ماتوا الجازانيا عندي بشهر 7 و8 لانه الشوب
شمس تحت الشمس ومره بالجمعه سقايه يبسوا وما نجحوا. حتى اللي طلعوا لحالهم بقلب الارض اجمالا البذر لما بتطلع لحالها بالارض بتعمل هي تتاقلم مع الجو تاعولها. حتى هول ما قلطوا الصيفيه لانه ما في مي. الارض بالجنوب كثير حاميه، لازم تسقوها مش مره بالجمعه، لازم تسقوها على القليله مره كل 3 ايام بالصيفيه، ماكسيموم كل 4 ايام. هلا بالشتويه شيء بيختلف. بالشتويه اذا كانت بقلب الارض في شتاء الارض حتضلها رطبه والجازانيا منا بحاجه لمي لانه عم تشرب، او اذا صار لها تقريبا 3 جماع ما شتت ساعتها لازم تسقوها لانه الارض بتكون بلشت تنشف. بالبو صيفيه او شتويه، بالبو انتبهوا. بالبو قبل ما تسقوا تاكدوا انه الارض بلشت تنشف على الوجه. اذا الارض كان بعدها رطبه ما تسقوا لانه بيصير عندكم فطريات بالارض بقلب التراب، والفطريات بيقتلوا الشروج تبع الجازانيا، والجازانيا بتموت. وهيك صار فيها هيدي، وحقول لكم ليه صار هيك. شفتوا كيف هلا ما حتموت لانه ما حيسقيها، بس هول بس تشوفوا هي الجازانيا بهيدي الشكل يعني تعبانه وعم تدبل، او بدها مي او من كتر المي. ما بدها مي لانه الارض مرطبه فيها رطوبه، مع انه هول يابسين، الارض كثير يابسين، هول بدي اسقيهم بكره. هيدي ما حيسقيها قبل 3 ايام او 4 ايام، بدي انطر الارض لتنشف. بس ليه صار بهيدي هيك وليه هول لا؟ حاططهم بصينيه لانه على البلكون وبلاط ما بدي رخام، وهيدا ما بدي وسخ الرخام كرمال السقايه. فحطيتهم هول كانوا من برا وهيدي كانت جوا، يعني من برا في هواء وفي شوب اكثر، يعني منهم محميين. بس هيدي لانها كانت بالنص والباقيين حامينا من الشوب ومن من الهواء، فالتبخر المي اللي كان بهذا البو صار اقل. فمع انه كنت عم بسقيهم نفس الشيء نفس الطريقه، هول ماشي حالهم، هيدي صار عندها زياده مي. فاللي بده يصير هلا بعد يومين انا طالع على الضيعه ححطهم بقلب الارض، فما حيسقيها قبل ما ازرعها. اصلا هيدي بكره بسقيهم شوي وبحطهم بالارض السبت. نحن اليوم خميس. فالسقايه انتبهوا على السقايه مثل ما قلت لكم، ما تتركوا الشتله بلا مي، ما حتتحمل لانه مش مزبوط مثل ما قايلين بالانترنت. انا عملت التجارب تاعولي وعم بقول لكم منا مزبوطه. هيدي منا كاكتوس ولا بلانت سيكولونت. هلا حكينا السول، التراب تاعول الجازانيا حتطلع باي ارض، ما في ولا اي مشكله. بارض الجنينه، بتيرو يونيفرسال، تيرو بلون فلوري، بحيا ارض شوي حمراء شوي كلسيه، ما في ولا اي مشكله. انا اصلا هلا عن جديد بال 2019 جبت جازانيا وحطيتهم صاروا سنتين بقلب الارض. عندي الارض بالجنوب كلسيه وما في ولا اي مشكله. فالجازانيا بتزرعوها مطرح ما بدكم، بس لانه اذا موجوده بيبو هلا رامبوتاج لما بدنا ننقلها، اذا كانت الجازانيا بقلب الارض شيء طبيعي ما حننقلها. بس اذا كانت بقلب البو كل سنتين الجازانيا بدها تعمل بيبيات، بدها تصير تكبر كل سنتين تقريبا، بدنا نزرعها ببو اكبر شوي. دائما نستعمل تيرو سبيسيال بلون فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد، لانه هيدي النبته حتعطينا ورد، فلازم اجباري نستعمل هيدا التيرو. اذا ما لقيتوا ما في ولا اي مشكله، فيكم تستعملوا تراب تبع الجنينه، فيكم تستعملوا تيرو يونيفرسال، فيكم تستعملوا اي تراب، ما في ولا اي مشكله. بالنسبه حكينا عن البوتاز انغري، كيف نغذي النبته السماد تاعولها. هيدي نبته بدها تعطينا ورد، فلوجيكمون بنحكي منطق بدنا نستعمل لها سماد خصوصي للورد. هي بيجي سائل بيخلطوه مع مي، طبعا بس بدكم تشتروا هيك نوع من السماد واسالوا البياع كيف بيستعملوها وقد ايه الدوز اللي بدكم تحطوا لها، قديش بدكم تحطوا الكميه. هلا تحطوها بالربيع وبالصيفيه مره كل 3 جماع، مره بالشهر ماكسيموم، مش اكثر من هيك. طيب تشكيل الجازانيا ما عندها خصوم ما عندها شيء، ما بدها تشكيل بالمره، فقط تنظيف. مثل هون مثلا شفتوا هول الوردات اللي اشتريتهم. لما اشتريت الجازانيا كان عليهم ورد، قلت لكم لانه ما عندي شمس ما عطيوا ورد،
فايلي بي لازم تعملوه كسر البو كمان. بتشيلوا كل الورد اليابس لتنظفوها للشتلة، أو الورق اليابس الورق الأصفر، يعني تنظيفة ما بدها أكتر من تنظيفة. ملتيبليكاسيون يعني كيف بنكتر منها للنبتة، أو بذر بالربيع وبتطلع ولا أهين من هيك. البذر الغازانيا دغري بيطلع. فيكم تزرعوها بقلب الأرض. عم بقولكم أنا وقعوا البذرات على الأرض وفرخوا لحالهم، بس رجعوا ماتوا قلت لكم من الشوك. وفيكم تفسخوها، يعني بعد الشتلة بس بيصير عمرها 2 3 4 سنين بتبلش تكبر. ففيكم إذا عندكم بو وبدكم تكتروا منها للشتلة، فيكم تفسخوا الأرض اللي بتصير تعمل بيبيات مثل هون. شفت حفرجيكم هون بتصير تعمل بيبيات، هي وحده بتصير تعمل بيبيات حد الأمية. تيجوا انتم بتشيلوا الغازانيا، بتجيبوا سكينة أو شيء بتقصوها بشكل ما تأذوا الشروش كتير، وبتصير عندكم عدة غازانيا بالأرض طاولة منشان ما تفرطوا التراب دغري. فقصوها بطريقة تقدروا تشيلوها مع التراب، وبتصيروا تشكلوا كل وحدة ببو، ترجع بتعيش وتعطيكم عدة شتلات. هلا تاي هلا حكينا عن تاي ملتيبليكاسيون. وين وصلت؟ انسكت مالادي، الامراض والحشرات اللي بتجي عليها. الغازانيا قلت لكم نبته بتطلع بجنوب افريقيا، يعني نبته ما بتحب كتر المي. بس بقول ما بتحب كتر المي، ما تعملوا لي مثل انترنت تتحمل نشفان، لا منا كاكتوس. ما بتتحمل كترة المي، يعني ما تغرقوها بالمي. يعني مثل ما قلت لكم مثل هيدي، اذا كان البو بعده رطب ما تسقوا، تنطروا لما التراب بيصير تقريبا على 3 سم او 4 سم ناشف من فوق، ساعتها بترجعوا بتسقوا. مرة كل 4 ايام، مرة كل 5 ايام، حسب انتو وين قاعدين. ممكن كل يوم على فكرة، ممكن كل يوم اذا كان عن جد عندكم كثير شغل المي حتتبخر بسرعة، ممكن تسقوا مرة كل يوم، ممكن مرة كل يومين، ما بعرف. تأكدوا دايما انه الارض بلشت تنشف من فوق قبل ما ترجعوا تسقوا. اذا كانت الارض بعدها رطبة ما تسقوا، ممكن يصير عندكم فطريات، والفطريات يضربوا الشروش بيهتروا، ولما بيهتروا الشروش النبتة بتموت. بالنسبة هيدي كانت بالنسبة للفطريات للأمراض. تيجي عليها المن القطني. المن القطني هلا أنا ما عندي من قطني هون. المن القطني بتجيبوا كوتون تيج، كوردون، حيالله شيء بتشيلوهم للمن القطني، بتقتلوهم طبعا، ما بتتركوها لما حترجع تجي، وبتجيبوا سبيرتو بتطصوا محل مكان المن القطني وبس. طبعا عم بحكي انه بتشيلوا اذا شفتوا على النبته في من او 2 او 3 منات فيكم تعملوا هيك. بس انا ضد المبيدات السامه، انا ضد البستيسيد، انا ضده. انا ما بستعمل ابدا بستيسيد. انا بفضل دائما يكون ايدي بجنينتي، يكون ايدي بالبلانتات لشوف الامراض، لشوف الحشرات، وساعد النبته قبل ما اوصل لمرحله ما عادش في استعمل الا بستيسيد. يعني اذا تركتوا النبته فيها 3 4 من قطني عليها، بعد شهر النبته بتصير كلها لونها ابيض، يعني خلص ما عادش فيكم تعملوا شيء، بدكم او تتركوها تموت او ساعتها بدكم تستعملوا مبيدات سامه. لا، ما حنعمل هيك. اول ما نلاقي من بنشيلها وبنقتلها وما بنخلي انها تتكاثر على النبته، منشان ما نستعمل مبيدات. عم بقول لكم انا ضد المبيدات. تيجي عليها كمان المن الاخضر. المن الاخضر عندي هون مليان من اخضر. هلا اليوم انا اللي كنت على البلكون عم انتبه لها، بس هلا انا عم شوفها كلها من، كله من اخضر. هيون على الورق فيها كثير من. هلا بعد بخلص الفيديو، هلا ساعتين 2:30 الصبح، هلا بس بخلص الفيديو بطلع برش عليهم مثل ما بدي اقول لكم. هلا المن ولا اهين من هيك. بتجيبوا صابون، حيالله صابون بودره، صابون ليكيد، حيالله صابون، بتخلطوه مع المي وبتطصوا كثير منيح على النبته مره واحده ومش اكثر من هيك. ابو ربع ساعه كل المن اللي على النبته حتموت، لانه المن كثير حساس على الصابون، ما حيتحمل الصابون.
وبس بقول لكم انه مره واحده لانه الجازانيا منا نبته استوائيه، ما بتتحمل الرطوبه على ورقها. قلت لكم نبته سافان، افريق دو سود يعني سافان، عم نحكي عن سافان، منا ما يعني شبه الصحراء، منا غابه، فمنا نبته استوائيه. اذا بتضلكم عم تطصوا مي عليها بيصير عندكم امراض فطريه على النبته وممكن تقتلوها. طيب هذا كان كل شيء عن الجازانيا، ما عادش عندي شيء احكي فيها. هلا بدي احكي، هلا حاعمل مونتاج فيديو صغير لفرجيكم الغلطه الثانيه اللي مش لازم تعملوها. انا اذا عملت الفيديو منشان احكي عن الاغلاط تاعولي، منشان انتم ما توقعوا بنفس الاغلاط. لانه الانترنت بيكتب اللي بده اياه يستفل. انا عم بحكيكم عن خبرتي مع هيدي النبته. اول غلطه قلت لكم ما تتركوا النبته 7 ايام بنص العز الصيفيه بلا مي، ما حدا يتحمل حتموت. حتى لو هيدي نبته ممكن تتحمل عطش بس مش لهي الفتره الطويله. الشغله الثانيه، الغلطه الثانيه اللي عملتها حكيت فيها بالفيديو بس كمان خليني احكي فيها هون. كان عندي 3 جازانيا، وحده ولا احلى من هيك، ما صار لها شيء، مشي حالها. الثانيه قدرت ساعدها وهلا عم ترجع تمشي. الثالثه ما قدرت. شو صار؟ انا عندي كريزانتيم زرعتهم بال 2019، كان رابط الكريزانتيم، كان كل شيء تمام. مرقت 2009، فتنا ب 2020 مع 2020 خربت الدنيا، سكروا البلد، ما عادش قدرت اشتغلت بشكل طبيعي منيح بجنينتي، وبطلت اطلع كثير. وحتى لما كنت اطلع كنت التهي بالسقايه وما كنت التهي بالتنظيف وبالاشياء. فالكريزانتيم انا بتطلع كل سنه تقريبا عندي شي متر، فمره بطه تركتها مثل ما هي، وبالشتويه طبعا على الهواء وقعت، لانه اصلا كريزانتيم انويل فيفاس يعني بالشتاء بدها تموت وبترجع بتفرخ بالربيع من تحت. فكل الكريزانتيم قلبوا على هن الشتله، وحد الشتله شو عندي مانيولا مفرخه كلها من تحت. فشو صار عندي؟ الكريزانتيم حجبت الهواء، المانيولا حجبت الضوء، يعني خنقوها للنبته. وانا نسيت اصلا انه كان عندي جازانيا موجوده هونيك، نسيت كليا يعني على كل اللي عم بيصير بلبنان الواحد ما عادش عنده عين. فاللي كانت تحت الشمس اللي ما اثر المانيولا وما اثر الكريزانتيم عليها تحت الشمس، ولا احلى من هيك بعدها ماشيه. الثانيه كانت نص زمطت، جزء منها مات وجزء منها بعده عايش عم ترجع تاخذ. بس الثالثه اللي كانت عن جد وكانت عم تتشتي كمان، يعني شتي مي بلا هواء بلا ضوء بلا شيء، مغطيه الشتله كلها، شيء طبيعي، عفنت وماتت. فكرمال هيك انتبهوا كثير منيح، الجازانيا لا تعيش بدها شمس، ما تحطوها بمحل يكون كثير فاي، لانه ممكن يبطل في تبخر بالارض مثل ما صار عندي وتهروها وتموت. هول الغلطتين مش لازم تعملوها، لانه صارت معي وانا حبيت احكي فيها منشان ما تعملوا نفس الغلطات. الغلطة الثالثة، بس هي مش غلطة، هي منا غلطة اصلا، انه انا على البلكون ما عندي شمس، ما عندي ولا وردة لانه ما في شمس. هلا ما ححط الفيديو هلا على اليوتيوب، بدي فرجيكم انه حكي صح. 3 جماع بلا شمس، ما في ولا وردة، اشتريتهم تحت الشمس كان في ورد، وهلا بعد بكره ححطهم بقلب الارض على الشمس. ولما النبته بدها ترجع تتاثر بالشمس وترجع تعمل الورده تاعولتها، حصور فيديو عنها وحفرجيكم عنها، وساعتها ححط الفيديو على اليوتيوب لاكد حكي. طيب هذا كان كل شيء عن الجازانيا، انا ما عادش عندي شيء احكيه. اوكي، هيدا الجازانيا لانه تحت الشمس بلشت تعطيني ورد. هلا قلت لكم بدي اخبركم عن الجازانيا اللي بدي ازرعهم اللي كانوا بالفي ببيروت وما عطوا ورد، وهلا ححطهم هون. هلا في شويه في بس لا في شمس بيمشي الحال. ححطهم هون وارجع اصور لما بيعطوا ورد، لانه كانوا بالفي ما عطوا ورد. بالشمس بدي فرجيكم انه حيرجعوا يعطوا ورد. هيدي عطتني ورد، وعندي هيدي اللي ساعدتها اللي ما ماتت زمطت، هي بلشت تعطيني ورد كمان. اوكي هيون قلت لكم تحت الشمس حتعطيكم ورد. هول كانوا تحت البلكون عندي ما عطيوا ابدا ورد لانه ما عندي شمس. هيون قلت لكم حكفي الفيديو لما حيبلشوا يعملوا ورد، وهيدا النتيجه. ايه هلا الخيال تاعولي مغطى بقى، هي الشمس، شفتوا الشمس؟ هلا صار في احط الفيديو على اليوتيوب.